Christmas lawmhnak nan dihlak cungah tlung ko seh. Pathian nih thluachuah vanluhnak in pe cio hna seh. Tuchun Christmas ni cu kan caah ni sunglawi tuk a si. Hmunkip kakip in kan hawi kan kom hna nih na kan hmanpi. Kan i lawm taktak. Christmas a sinak kha a si i, hihi mikip nih kan i lawmh khunnak cu a si. I tuchun ah thawngṭha lut ko sehla caan zeimawzat a kal cang caah thawngṭha khan kan rel duhmi kha kan van rel ko lai. Zapi Baibal relnak Luka ngan 2 chung i kha a si ṭhiamṭhiam i sinain ka thimmi caang zawnte tu kha ka van rel lai. Luka ngan 2 caang 13, caang 14. Cuka cun vancung ralkap bu nganpi cu vancungmi sinah khan an rung lang i Pathian kha hla in an thangṭhat. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. A dawtmi hna umnak vulei ah hin remnak um ko seh, tiah an ti. Cathiang kan relmi Pathian nih a thar in thluachuah kan pekpiak seh. Vulei cungah hin Christmas ni kan phanh tikah thawngṭha kan chim bikmi cu remdaihnak kha si. Le Jesuh Khrih a chuah tikah mi nih remdaihnak kan hmuh khawhnak hnga ding kha vanmi hna nih hla zong an thangṭhatmi si. Cucu tuchun zongah hin van chim ṭhan kha ka duh. Vulei hi kan rem te hnga maw ti awk tu cu a um bak. Zeicahtiah kum hi zat kan kal cangmi vulei ah hin remlonak kha, i huatnak, i ralnak kha meithal in i kahnak tiang zong a chuah pengnak hi biaknak ruangah a si. Biaknak ruangah a sinak cu hika zawn ah map hi ka han kan nau le nih khan nan van kan kah piak kho hnga maw? Israel ram map kha, aw, mah khi map khi Israel ram, Jesuh Khrih a chuah lio an ram kha si mu. I mah hi ram fate kan ti ko lai, Laitlang, Lairam nakin a fa deuh tukmi khi si, a zat ceu dengmang a fami si mu. Mah khi khin a cunglei ah kan zoh si ahcun, Galilee peng Nazareth khua kha a um i a thlanglei ah khan Judea ram ah khan Jerusalem thlang deuh te ah Bethlehem kha a um. Maw, hika a lang kho maw, lang kho lo dah ka zawn hin, aw, a lang ko ka hin cu a lian deuh. Chaklei Nazareth khi kan hmuh i, chaklei Galilee le cucu a lai ah hin Samaria a um i, cucu a tang hi Judea a si le. Cucu Jerusalem khua khi kan hmuh i, Jerusalem khuathlang ah khin Bethlehem a um i, Bethlehem le Jerusalem cu meng 6 ai hlat. Le cucun mah hika Bethlehem in chaklei i Nazareth khua khi meng 70 ai hlat an ti mu. Le sinain meng 70 kan ti, Joseph le Mary nih an rak kal lio ah khan ni zeizat set thla an rauh lai timi kha tuchun ahcun van ruah ngai awk hi a um i, mah kha hnu deuh kan chim lai nain kan van chim duh hmasami cu vulei cung biaknak lian kan timi Khrihfa biaknak, Christianity, Judaism, Judah biaknak, Muslim maw, Islam biaknak pathum hi vulei cung i biaknak lian kha kan si. Le hi biaknak pathum hi hmun thiang kan timi hi ai khat. Le cucaah cun, tahchunhnak kan chim ahcun, Biakam Hlun kha, Old Testament kha Judaism nih khan biatak tein an neihmi si. Khrihfami kan hong um i, Khrihfami nih khan Jesuh Khrih a chuah hnuah Biakam Thar kan van neih ṭhan, kan van i chap. Le Judah mi nih cun Jesuh Khrih kha, Messiah kha, nihin ni kan lawmmi kha an hngak peng rih. Khrihfami nih cun Jesuh Khrih kha a chuak, nihin ah Bethlehem ah a chuak cang ti kha kan ti. Kan chim, tuchun ah hla in kan thangṭhat, thawngṭha kan chim. Le sinain annih nih cun a chuak rih lo an ti an hngah. Cucun mahika hmun ṭhiamṭhiam in Muslim biaknak, Judah, Islam cu a chuak i Jerusalem khua i Dome of the Rock timi cu khi zei kan ti lai, a hlan i hmun thiang rak tinak, a hlan i Jerusalem temple pi rak saknak a rawk cang i ti, ai sa ṭhan kho lo i, cu kam bak ah dawh tak a dir i, cuka cu Muhammad an prophet a lian bik van i a kainak a si ti si cu mu. Hmun thiang tak an prophet Muhammad kha van ah a kai ti si. Cucu vawlei cungah hmun pakhat ah khan khati khan biaknak pathum kha a keuh tikah, khi hmun biapi tuk cio in ruah a si tikah, cucu Calvary kha si ve ko cu mu, Calvary hai neih thei. Le cucaah cun tu tiang e vawleicung ram i buainak a chuak bikmi cu biaknak ruangah hin a si peng i, cucaah cun Pathian kan timi hna cu ai khat ko maw? Asinain khin cu Pathian ah khan kan i fonh kho lo i, a biaknak zawn i kan hmuh cio ning ah khan kan a danmi zawn tu khan vawleicung ah hin Khrihfami nih Jesuh Khrih thawngṭha chim i, vawleicung ramkip ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thawh ṭhan hnuah va kal law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna uh, Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna uh tiah nawlbia a ngan bik a kan pekmi kha chim i vawleicung ah thawngṭha chim in Khrihfa si dih ding kha kan i zuam vemi cu si. Le kha tikhan a um i kannih caah kha bantuk in kan ṭang ve. Vawleicung population ah Khrihfami cu a tam bik kan si tak. A pahnihnak ah hin Islam cu an si, Muslim an si. Le Judaism cu a ram neitu khan va si, a vawlei neitu khan si. An tlawm, an tlawm nain annih cu vawleicung kha khi influence a tuah kho ngaimi, a ram a fim, ram fate si ko nain ram fim mi nih len duhmi hmun a si caah khan vawleicung biaknak ngan pipi tlukin, hmual nei tukin, khati bantukin Pathian zumhnak ah a ṭhawng taktakmi an si. Le cucaah cun tuchun ah hin hiti bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih kong chim dingah, a chuahnak kong van chim dingah hi map kan van tar duhnak zong cu kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak Bethlehem hna hi zeitindah Mary le Joseph nih an van fuh ning ti kha mahika map nih hin a fianter bik lai ti ka ruah caah khan ka van tarmi si. A hmasa ahcun Mary le Joseph hi mirum, mi neinung an si lo. Mi santlai lo an si ve ko. I cucu Mary hna cu ngaknu note si rih. Cucu vanmi nih fa na pawi lai ti an chim tikah a khuaruah zong har ve. Ngaknu note teenager nih pa zong theih lo i zeitindah nau cu ka pawi khawh lai ti cu a rak ti ve. Joseph a hamtu nih khan miding, miṭha, mihmaan si caah Judah ram ah cun i ham timi kha ti. Kanmah atu lio i Mirang ram hika bante hna i engagement tuahmi khi makhinak hin an fek deuh. Ai ṭhiummi level dengmang an pha. Zei kan ti lai? An i ham tikah an i neih taktak hlan ahcun thianghlim tein nu le pa nih khan an nunnak khan hman. Le cu tluk cun an ṭihzahmi si. Moses, vei nih khan, Joseph nih khan Mary kha a ham tikah khati khan si. A lung a rawk tuk ve. Mary fa a van pawi ko kha Joseph caah a har tuk. Theih lo tein hihi cu ka ṭhen ko lai tiah a ruat. Sihmanhsehlaw vancungmi nih khan Mary kha, Joseph kha, hihi nau a pawimi a hrin lai dingmi hi Pathian fa, Pa a si timi kha, Messiah a si timi kha a chim tikah ṭha tein Joseph nih a cohlan ṭha an si nain nau an neih hlan cu thianghlim tein an um. Le khati bantukin Mary le Joseph kha Nazareth i chaklei i an um lioah khan vanmi nih cun Mary kha fa na pawi lai tiah a timi cu si. Le kha kha an umnak in milu relnak ca dingah a tawinak a chim ko si law, Bethlehem ah khan ra ding an si. Le kha lio caan ah khan Bethlehem cu zeicahdah an fuh a hauh theng tiah cun Joseph kha David hrinsor a si ruang khan rak si. David siangpahrang hrinsor. David cu Bethlehem ah hin a chuak. Le cucu Bethlehem a chuakmi David hrinsor cu Bethlehem a kal i milu relnak puai ah khan khi registration min vai pek ding kha hau. A ṭhen resource ṭhenkhat nih cun Mary zong hi a si ve ko ti kha an ti. Le an pahnih in a si timi an um ve. Sinain a cheu nih cun Joseph lawng in David hrinsor a si tiah a chimmi an um i, Bible kan timi hi cu bantuk source pahnih kan ngalh tikah khin kanmah ah kha cu buai ding um lo, i el ding si lo, i el ding a si lo, kan hngal kho va ve lo kan ti la maw? Zeicahtiah Pathian hal hau. Le mah kha bantuk zawn ah khan Khrihfa tampi hi Bible kan hmuhmi hi si deuh lai ti kan zumhmi ruangah kan i ṭhen tuk ve tawn mu, Khrihfa lila ah. I ṭhen rai si lo. Zei kha si tiah cun an duhmi cu Bethlehem ah David hrinsor paoh kha census khati i milu relnak ah kal i min vai pek ding a si ti tu khi a phurhmi si. Bible biafang kha ka ti khan lak a hau mu. Le cucaah cun khati i cucu hmaan deuh, kha kha hmaan deuh ti um loin Bethlehem ah an kal i milu relnak an kal ti tu cu a hmaan va ve. Le cucaah cu a hmaan va ve mi kha lak thiam kha kan herh tawnmi cu si. Le cuticun vei cu Mary le Joseph cu Nazareth in Bethlehem lei ah cun an rak ra. An rat ah hin meng 70 kha a si. Meng 70 hi Mary kha nau a nei dengmang cang, a pum a lian cang, a rit tuk cang. Kha lio ah tu bantukin motor lam um ve lo. Kanmah Lailei a ṭhangmi pawl kan i cun Lairam dirhmun bak te khi si ve. Lam um loin kha ti khan kal a herh lio caan te khi si. Vei ah la hi ai cit tiin ruah si. Le ma cu ahcun meng 70 kha nau a pum a lian cangmi, a pawimi, a paw lian cangmi caah la cung i cit i kal ding kha cu nikhat ah hin meng 10 hmanh an kal kho lai lo ti si cu mu. Le cucaah cun ni tam an rau lai ti a si. Khanakin na vei kha Samaria le Samaria kha Judah le Galilee karlak ah a um i Judah mi le Samaria pawl cu ai rem lomi an si fawn tikah khan Samaria ram hi an tan ngam lai lo ti kha cheu nih an ruah i an tan ngam lo ahcun hrial a hau lai i meng 90 le meng 5 kha kal a hau lai ti si. Le cucaah cun khuika zawn set an kal ti kha a fiang lo i cucaah meng 90 le meng 5 kal ding cu a hla chinchin. Cutluk hla cu cuti te cun kan Bawipa Jesuh Khrih cu a nu pum chungah khati khan hrin a cu cang i a chuah a cu cang i cucun a nu nih cun Joseph he cun khati khan Bethlehem lei ah an rak ratpi si. Ka langter duhmi cu Christmas kan timi, Jesuh Khrih a chuak timi cu Pathian kha minung nih kan hmuh khawh dingin minung ah a rak a can i incarnation maw, khati khan a hong chuah a si. Le ma cu ka zawn bak cu vawlei cungah biaknak dangah Pathian kha minung ah ai cang i misual mi hna khamhtu dingah a chuak ti cu a um lomi si. Cucaah cun Khrihfami hna kan biaknak ah van a dannak cu kan hmuh lomi Pathian kha hmuh khawh dingin tuchun ah Bethlehem ah a chuak ti hi nangmah le keimah caah a si. Cu thawngṭha cu vanmi hna nih Bethlehem i Jesuh Khrih a chuah tikah tuukhal hna sinah khan an chimh hna i, tuukhal mi hna zong cu an thin a phang ve. Le kha ti thinphang ngai an um lioah, "Nan thinphang hlah u, nan sin i kan ratnak cu nan ca i thawngṭha he kan ra. Nihin ah David khua chungah nan khamhtu Bawi Messiah cu a chuak cang, Khrih Bawipa cu," tiah cu thawngṭha cu an va chimh hna kha si. Cu thawngṭha an va chimhmi hna tuukhal zong cu zei bantuk minung khan si tiah cun mi nauta taktak an si cu. Outcast people an si. Mi nih khin anmah lakah umter an duh lomi hna mi niam tukmi an si. Mi santlai lo tuk an si. Cu hna sinah cun vanmi nih Khrih a chuahnak kong cu a chim i, annih zong nih cun Bethlehem ah cun Jesuh Khrih cu an va biak ve. Hika zawn ah zeicah thla si tiah cun Jerusalem le Bethlehem karlak kha meng 6 a hla kan timi kha mah hi vialte he tuu an zuatnak a si. Zeicahtiah cun Jerusalem ah Judah mi nih cun raithawinak tuahnak ca dingah tuu tam tuk an herh i, cucaah cun hmun ṭha paoh cu tuu zuatnak kha rak si. Cuka hmun i tuu a congmi hna sinah cun Jesuh Khrih a chuak timi kha tuchun ah khan vanmi hna nih an chim i, cucu zong cu ai dawh tuknak cu nangmah le keimah caah khan kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian Fapa nih hin vulei i a chuah tikah hin a niam bik caw in ai thim i, a niam bikmi minung hna kha ai thim ko i, cuticun kan Bawipa Jesuh Khrih cu Pathian a si ko nain minung chungin a chuak. Cu nih a langhtermi cu tuchun ah hin nang le kei zong hi mi zei bantuk kan si zongah, minung sinak hin aw, a sual a palhmi, a thiam lomi, mi nih a zeihmanh in ka cohlang lai lo tiah ai ruatmi zong um khawh a si. Aw, kei cu sifak santlai lo ka si le ti i ruah in ahohmanh cohlan lo ding i ai ruatmi hna zong kha Pathian nih cun, Fapa Jesuh Khrih nih cun a niam bik in a chuah ruangah a kan cohlan dih i a khamhnak kha pek a kan duh timi kha van langhter hmasa ka duh. Hiti bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih kha a chuah tikah vancungmi hna zong nih cun hla in an thangṭhat timi cu atu nai i Cathiang kan relmi kha si. I a tuanbia dang van zoh ṭhan tik zong Matthai ṭial ning in cun arfi thiam hna zong nih khan an va biak timi kong kha kan hngalh i, cu Matthai chung ṭhiamṭhiam ah milu relnak Herod siangpahrang chan ah khan a um tikah te, khati bantukin a milu rel an kal ti kha a langhter i, sinain cu a chuakmi Messiah cu siangpahrang dang um a duh lotu Herod nih khan kum 2 tang ngakchia vialte kha that dih hna uh, cu Messiah cu thah ding kha a hawlnak ah kum 2 tang ngakchia vialte kha thah dingin order a chuah i, kum 2 tang ngakchia vialte tam tuk nih, thong tam tuk nih sualnak ngei lo nih thah le thih an tuar. Zeitluk in dah fah, zeitluk in dah fah, Khrih a chuah tikah mi tampi hna nih thihnak an tuar timi hi van hngalh ding a si. Vanmi hna nih an chim bantukin Joseph le a nu zong nih kan Bawipa Jesuh Khrih cu Izipt ram ah an zampi. Mah hika zawn ah hin van langhter ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha siangpahrang Herod ṭih ah thah lai phan ah Izipt ram ah a zam i nangmah le keimah bantuk refugee si ve timi kha chim ka duh. Cuka zawn ah cun Jesuh Khrih kha a niam bik caw in a chuakmi, a nauta bik minung ah ruahmi tuukhal hna nih an conglawmhmi kha minthang kan ti ko lai, arfi thiam hna zong nih, mifim mi hna zong nih an biak ve ko bu ah, kha bantukin siangpahrang nih ramdang tiangah a dawimi a si. Cucaah cun nang le kei zong nih hin aw, Jesuh Khrih hi kanmah bantukin refugee a si ve dakaw ti kha hngalh ding a si. Cu ahcun tlawmpal van kal ṭhan ka duhmi cu, kan chuah ning le Khrihfa kan si ning zong cu kan chim tawn bantukin tuchun ah van ruah ding a um vemi, zeitindah ka ram kan phanh, kan nolh ṭhan lai. Hi ka ram kan phanhnak cu Khrihfa kan si ruang kan si. Jesuh Khrih zumtu kan si kan ti, kan si taktak hi Kawlram ah khan Buddhist biaknak kha ram biaknak ah cang seh a timi ralhrang hna nih hremnak kan tuar ruangah hi ka ram ah kan phan i, atu le bang ahcun Laitlang hmun tam tuk ah Jesuh Khrih kha nihin ni Christmas ni ah vulei lawmtu ah Bawipa a ṭum tiah thangṭhat in sunpar le ngannak pekmi Lairam dihlak hi aw a thangmi vialte aw kha a dai. Pathian thangṭhat khawh si lo, Christmas tuah khawh si lo. Cu dirhmun tiangah kan pha i ramtang tu ah meithal kah in kan ram runvennak ca dingah khati bantukin fanu fapa hna harnak an tong ti kha kan chimmi kha a rak si. Cu ahcun nangmah le keimah zong nih zeitindah identify kan a tuah ding ve ding a si tiah cun, kan ram atu lio ahcun hi bantuk harnak kan tong i Christmas ni hmanh an tuah khawh lo, an hman khawh lo lio ah kannih ve zong nih kan van ruah ve dingmi cu a si kun ah teh hi ka ram kan umnak ah kannih hi bantuk i Christmas kan hman tikah zeitindah Christmas kan hman ti kha ruah ve kan hau. Christmas kan hmanmi hi a nuamhnak vial in hman khi a ol ngai. Hi ka ram ah mi tampi hna Christmas ah hawikomhnak ngei in a cheu cu vawlei nuamhnak a hmangmi an tam deuh. Khrihfa taktak a si, biakinn a phami an tlawm ngai. An tlawm tuk cang. Chungkhar in an i nuam. Family caan ah an hman. Family ah an hman nain kanmah bantukin Jesuh Khrih thangṭhat le upat pek hi, conglawmh hi, cawisan hi a um lo ngai. A zor cuahmah. Cu bantuk a zor cuahmi mah mi hmun ah kan um tikah kannih ve zong nih a bik in kan fale nih hin aw, Jesuh Khrih kan thangṭhat kan ti ah hin vulei nuamhnak sawh in kan thangṭhat sual lai ti kha phan awk um taktak a si. Le cucaah cun vanmi hna hla hi zeitindah kan caah sullam a ngeih lai timi kha van ruat u selaw ti kha ka van duh ṭhan. Vanmi hna rian cu, vanmi hna cu Pathian nih khan rian a fialmi hna spirit an si kan ti lai, thlarau an si kan ti lai mu. Pathian sunparnak langhter dingah Pathian nih a fialmi hna an si. Cucu Pathian bia chim i Pathian nih khan a mi hna kha kilveng zohkhenh dingah a hmanmi hna vanmi an si. Cu vanmi nih cun Jesuh Khrih a chuah tikah siseh, Jesuh Khrih nih a thih tikah siseh, van i a kai ah siseh, Jesuh Khrih zong kha khati bantukin an domhtlaih kan ti lai, an hnemh kan ti lai. Cucun Jesuh Khrih kha si a chuahnak ding kong hna ṭha tein chim i, nihin cu vanmi hna nih Mary le Joseph sin i an chimmi bia kha a taktak in kan van phanhnak a si. Cu ahcun vancungmi nih cun van ralkap bu nganpi he khan vancungmi hna nih khan Pathian cu, Jesuh Khrih cu an thangṭhat i, a sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh. A dawtmi hna lennak vulei ah hin remnak um ko seh ti kha hla in an thangṭhat. Cucu a langhtermi cu Jesuh Khrih kha vulei a rat tikah vulei ah remnak, daihnak sertu ding a si tinak he a langhter i, a si kun ahcun vulei ah remnak um ko seh kan timi hi Vulei cungah hin ral hna tho lo in um la, vulei cungah hin harnak hna um ti lo in um la ti tiang sullam khi cu ngeih khawh dawh in scholar pawl thiamsang cheukhat nih an chim lo. Zeicahtiah cun cu hlan vialte ah vulei cung ralpi voi hnih tiangtiang a tho. Atu ah nan thei ko i ral cu hmun kip ah a tho. Atu ah cun meithal ṭha ṭha minung nan siam chin lengmang i vulei cung ralpi pathumnak zong hi a tho kho te ko ti kha ruahmi si ko. A tho lai lo tiah ahohmanh nih amah khan khawhmi si lo, chim khawhmi si lo. A tho kho ko. A thawh ahcun cu hlan i vulei cung ralpi pakhatnak le pahnihnak bantuk cu a si ti lai lo. A thawh ahcun minung ci a mit lai. Minung nunnak tam tuk kha a that khomi hriamnam, nuclear weapon a tam tuk cang. Le cucaah cun kan hngalh khawh lomi vulei ah a tlonglengmi kan si. Vulei kong hi kanmah zong nih hin kan ruah a hau i, a si kun ahcun ziah vanmi hna nih hla an sakmi hi vulei ah daihnak remnak tlung ko seh ti an sak ṭungah a si lo dingmi maw an sak ti kha ti khawh a si. Cucu vanmi hna nih hla an sakmi cu vulei ah zeitindah a tlin khawhnak si tiah cun, ralkap meithal nihin ni ah fighter in meithal hriamnam ṭha ṭha in Russia le Ukraine te hna nih tuknak meithal pawl kha va dai kho ding khin cun Jesuh Khrih nih hin a ṭuan duhmi zong si men lai lo. Sinain amah a zummi hna tu cu raldoh le mithah lainawn le midang dunnak lak a duh lomi an si fawn. Le cucaah cun Jesuh Khrih nih Pathian nih vulei ah rian a ṭuan ning hi minung kanmah lakah, kanmah pumpak ah zeitindah raldaihnak hi ser a si khawh lai ti hin rian a ṭuan i, nihin ah kan ram hruaitu hna hi raldoh a duh lomi si hna selaw, Putin te hna, Chinese President te hna, Xi te hna, kan President te hna, vulei cungah hin Pathian muisam keng i sermi minung hi a sawsawh in kan thi awk si ṭung lo tiah Pathian a hngal vemi cu si hna selaw cu vulei hi a dai ko hnga. Sihmanhsehlaw an thei bal ṭung lai lo i atu dirhmun in cun Khrihfami hna zong China ram ah thahnawn cuahmah a si. Arab ram ah Khrihfami hna zong i huatralnak um i, cuti bantukin i thah lainawnnak cu a um hrimhrim. Khrihfami nih cun mi cu kan that lo, zeicahtiah cun thah ding cun kan Bawipa Jesuh Khrih a kan ti lo. Cunak cun na ral va daw hna ti tu a kan ti. Midang cungah daihnak, midang cungah dawtnak, midang cungah velngeihnak tu nei law, na ral hna kha dai tein umter hna law, daw ko hna ti tu khi kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun a kan fialmi a si tikah, cu zumnak taktak he a nungmi kan caah cun hi Christmas ni ah hin aw, a dawtnak, a velngeihnak, a remdaihnak he nangmah le keimah thinlung ah cun a cang khomi si. Cu nangmah a can i, keimah a can i, vulei ah vanmi hna nih an sakmi hla, vulei a dawtmi hna umnak vulei ah, vulei a timi hi vulei, earth kan timi hi si loin, nangmah minung tinak ah khin maw, humanity timi ah khin kan lak i, kanmah minung lakah khan remnak a um kho ko dawkaw timi zawn in Jesuh Khrih thinlung kan neih tu ahcun, cucu kan lakah khan remdaihnak a um kho ding a si. Le cucaah hika zawn ah lawmhnak tiin Jesuh Khrih a chuah tikah nan caah lawmhnak ti tiang zong vanmi thiang nih an chim tikah hin, lawmhnak timi, great joy timi hi khamhnak, Jesuh Khrih khamhnak he ai pehtlai zungzal ti hi Cathiang nih a langhtermi si. Zeicahdah tuchun ah Jesuh Khrih a chuah ni ah kan i lawmh awk a si? Kan i lawmhnak a ruang cu vulei sualnak tilet a thomi lakah kannih cu khuasa ṭhu dirmi kan si. Kan hngal khawh lomi kan lawng, tilet a thomi sualnak tilet lakah Lawng ah kan a citmi hi kan lawng hi i let in a thi khomi kan si caah khin, cu tilet chungin sualnak tilet in a kan khamtu cu tuchun ah hin a chuak i, kan Bawipa Jesuh Khrih cu a ṭhang i kum 33 a si tikah a taktak in a thi i, cuti bantukin kan ca vailam cungah a har bikmi thihnak kha a tuar tikah nang le kei cu kan zumh tikah khan khamh kan van si i, cu khamhnak kha great joy a timi lunglawmhnak ti i hika a chuah tik zong a chimmi si le, Jesuh Khrih a chuah le Calvary a thi hi ai ṭhen kho lo e kan ti pengmi kha a si. Le cucaah cun tuchun ah hin kannih ve zong nih vulei ah hin a dawtmi hna umnak ah hin remnak, daihnak tlung ko seh a ti tikah, keimah hin remnak a um maw timi khi kan ruah dingmi cu a si. A si ahcun cu remdaihnak cu teh tuchun ah kan Bawipa Jesuh Khrih Bethlehem caw inn ah chuakmi Jesuh nih a kan phurhmi hi teh keimah ah hin um taktak maw ti hi van a hngalh a hau. Caan tampi cu ka hrin ṭhan ai timi cu kan tam ngai nain remdaih Jesuh Khrih nih a phurhmi hi a ngei lomi kan tam tuk. Thintawi tukmi hna kan tam tuk. Jesuh Khrih a ngeimi kha thintawi tuk khawh a si lo. Zeicahtiah cu thintawinak cu Jesuh Khrih nih cha ka tlai a control. Zumhnak in control. Thlarau in a control. Mu, le cuti ṭhiamṭhiam in midang a hua pengmi hna kha Jesuh Khrih zumhnak midang ca i nunnak a petu, midang sualnak ca i khamhnak a petu, velngeihnak a petu, vulei ah daihnak, ṭhawnnak a ngeitu Jesuh Khrih zum i kan thinlung ah hmunhma a ngeih hnu cun kha vialte minung nih kan tuah khawh lomi kha dai tein a um kho. Le cu vialte a can khawhnak hnga dingah zeidah kan herh ti ahcun Jesuh Khrih nih nihin ah a kan pekmi a laksawng hi kan cohlan hrimhrim a hau. Cu laksawng cu nangmah le keimah khamhnak ca dingah khamhnak laksawng a kan pekmi si. Vulei ah hin aw, lungretheihnak hi a chuak lengmang lai. A dih lai lo, sinain lungretheihnak kha Jesuh Khrih cungah kan khin ahcun kan lungretheihnak vialte a dam kho. Jesuh kan khin lo i kanmah nih kan phurh peng ahcun vulei hi nuam in kan hmang lai lo. Vulei ah caan saupi kan hman lo dingmi, maw? Caan saupi kan nun lo dingmi vulei ah, zungzal hmun a si lomi vulei ah, kan thilrit kan i phurh peng ahcun vulei cungah mi vanchia bik pei kan si lai cu. Sinain kan Bawipa Jesuh Khrih nih, "Ka seihnam i bai uh," a timi kha keimah nih kan phurhpiak hna lai. Nan phurhrit, nan thilrit vialte keimah nih ka phurh ding, a ti le cucu Jesuh Khrih sinah khan pehtlaihnak le cucun kan phurrit vialte kha khinh ding khi rian kan nei. Cuti ṭhiamṭhiam in amah he pehtlaihnak, Baibal Cathiang rel i amah sinah thlacam i, cuticun amah aw ngai in, amah thangṭhatnak hla ngai in kan nunnak kha kan hman thiam ahcun, cuticun kannih kha Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin cu bantuk daihnak kha kan hmu kho. Cucun biatak ah kan thinlung hi kan chiah awk a si. Vulei cungah sualnak kan ruah peng paoh ah hin a ṭha lomi, a dik lomi kan tuah peng paoh ah retheihnak le stress a tam. A donghnak cu depression a tam. Le sinain dinnak na ṭan i midang cungah thil sual tuah lo tein, kei zong nih tuah lo tein, midang caah, aw, Pathian muisam keng a sermi a si. Keimah lawng hi minung ka si lo, amah zong hi Pathian muisam keng i sermi, Jesuh Khrih thisen nih a tlanmi nu, a tlanmi pa a si, tiah ṭha te a fiang i a zummi nih cun midang congoih khawh zong si fawn lo. Negative bia chim lengmang khawh si fawn lo. Negative bia kan chim peng i midang kan thangchiat peng ahcun Jesuh Khrih zumtu taktak kan si lo. Kanmah kha a nun nei lomi kan si. Kan hrin ṭhan kan ti ko nain kan hrin ṭhannak kha cu tlawmpal te lawng a si. A nun kan nei lo. Jesuh Khrih taktak kha a cohlang ih thinlung ah a nuntermi nih cun vulei ah daihnak um ko seh, tiah Jesuh Khrih a chuah lio ih vanmi hna nih an sakmi hla kha zumtu kan thinlung ah a nung kho. Vulei ah remdaihnak kha a cang kho ih, cunih cun dawhaw pumpak nunnak lawng van si ti loin hawi le kom he, cucun chungkhar ah hawi le kom, chungkhar, mu, chungkhar, u le nau, nu le pa vialte lakah dawtnak remnak a um ih, Khrihfabu ah dawtnak remnak a um ih, caan tampi cu kan ruahmi vialte khi Jesuh Khrih ṭihzahnak he, Pathian ṭihzahnak he kan ruah ih bia kan chim ih, cuticun upat peknak, Pathian kan pek pah midang cungah upat peknak le toidor nun kan neih tikah cun Khrihfabu zong he a nuam. Caan tampi cu ka ruat lengmang. Khrihfabu ah Pathian sining taktak nunnak a um lem lo cun te, vai ah meeting hi zeimawzat kan tuah tawn maw? Upa simi paoh nih meeting kan tuah tawn. Hmun tampi ah tacun kan tuah. Cucun keimah zong kha CBC USA hruaitu ka si caah meeting cu tar taktak kan tuah. Meeting tuah hi thil ṭha caih a si nain a nuam lem lo. Maw, lungre thei. Zeicahtiah pakhat le pakhat hna fak tuk i sik hei ti hrawnghrang. A cheu le bang cu thingfung la i meeting a tuahmi zong an um ve caw. Le Pathian zaangfahnak kannih cu daw tein kan hei caih rih maw? Ruah ding a ummi cu zei bantuk kan um hmanah meeting chung zong siseh, kan caihmi Pathian rian kong a si le Pathian ram kauhnak si le kan chimmi vialte hi amah ṭihzah upatnak ai tel maw? Tuchun ah kan chimmi Pathian remdaihnak hi kan i nunpi in hi kong he kan caihmi si maw? Khrihfa kan sinak kha a lang kho maw ti khi hruaitu a bik in upa paoh nih cun kan ruah hrimhrim khi a hau tawn. A donghnak ah Paul nih cun Filipi a ngan 4 cang 8nak tihin a rak ti. A donghnak ah ka u le ka nau hna, nan lungthin kha a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi in khahter hna uh, a ti. Kan khuaruah ning vialte le Khrihfa kan sinak hi kan theih tuk cu mu. Pathian nih chiaṭha thleidannak kan pekmi kan thinlung te hi Paul nih cun a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi in khahter uh, a ti. A taktak a simi thil, a sunglawimi thil, a hmaanmi thil, ai dawhmi thil le upat awk a tlakmi thil in khahter hna uh, a ti. A va ṭha tuk ding te. Cucu nun cu dawhaw zumtu taktak nun cu a si cu. Le cucaah cun Paul nih hi bantukin a kan chimh tikah hin, kannih zumtu nih hin kan ruah ve i thinlung taktak in Khrih nun hi kan i nunpi maw? Hi nun hi cu vanmi hna nih an rak sakmi Jesuh Khrih thawngin vulei ah remdaihnak a um lai timi nun a si. Le cucaah tuchun ah hin Bawipa Jesuh Khrih a chuah lawmmi fanu fapa kan dihlak nih cun van ralkap hna nih hla an van sak i Jesuh Khrih conglawmhnak an pek i van ah Pathian cu sunparnak an pek i cu sunparnak in vulei ah nangmah le keimah remdaihnak, toidornak, dawtnak, pakhat le pakhat i zawnruahnak nun hi tlung ve ko seh tiah an rak sakmi hi tuchun Bawipa Jesuh Khrih a conglawmmi vialte kan nun ah cang ve hram ko seh ti kha chim ka duh i Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak seh.